Hallelujah. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. Pumpak, chungkhar, Khrihfabu ca hin a ṭha tuk. Thong hnih le kum 20 le kum hnih a ni in kan chim ahcun ni 365 tluang tein zahan zar ah bye bye kan ti kho caah Bawipa cungah lawmnak he kan zapin kan kut beng ta usih. Bawipa thawng lawng lawng a si. Atu a zar hninak kum thar kan phan kho zong hi Bawipa thawng a si. Bawipa ca lawm bia chim zungzal ko hna usih. Khrihfabu pi hmailei kar kan hlangnak ah hin lungrual tein Bawipa he i pehtlai in kar kan hlang a si ahcun lawmnak he hnangamnak he Bawipa nih kan umpi lai. Kan i lawm tuk hringhran. Zahan Christmas kan tuah lio temperature minus 16 a pia lio Christmas committee pawl Khrihfabu upa le Men Ministry nu bu nu bu mino kan pastor le OB mah kha a cawlcangmi vialte nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Khim tein nan kan eiter ca hin tlang a kan tlak piaktu vialte Christmas kum thar khim tein a kan eitertu Christmas committee vialte an caah kut beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran ko Bawipa thawng lawng lawng a si. Dam le lawm tein caan ṭha kan hmanter. Atu praise and worship kan hruaitu le a hramthuk thlacamtu Bawi Khrih min in a cungah kai ding in kan sawm. Mipi vialte zong kan zatin Bawipa ṭihzah bu tein a dir khomi dir dingin Bawi Khrih min in kan sawm. Bible ka rel lai. Bible ka rel tikah hin nanmah le lungthin te khan rel ve u. Kei a reltu lawng si lo nan zatin ka rel ve ti lungput ngei tein hi Bible cacang te hi ka von rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka kham i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter caah cucaah ka no peng i mupi bangtukin ka ṭhawng. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah dawtnak dong lo ni fate lam ṭha hruai zungzal ka biakmi te Bawipa na cung ka lawm ni min thiang kan thangṭhat. Ka pa ZBC na fale zong zarhkhat chung kan kalkomnak le kan kawlkawl hawlnak kan ṭhutdirnak thianghlau thianghlimnak kan umpi i ni na thawhṭhan ni na thianghlim hna zong a dam le lawm te nangmah thangṭhat ding caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Ka pa nangmah thangṭhatnak caan kan thawk cang la a hram thawk in a dong tiang thianghlau thianghlim kan umpi ko tiah thihnak nih a tei kho lo na fa Jesuh Khrih min kan bochan in na sin ah lawmh bia chim thla kan cam ka biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Nan dihlak caah nan dir cang i dir cu vun sawm hau ti lo. Pathian nih zarpi zarkhat chung kan kan tlawn kan lennak cio ah kan umpi i rian a ṭuanmi siseh siang kaimi si hna seh kan umpi caah hika hmunhma kan phak khomi zong si. Mah cun hika kan phak tikah hin kanmah le khi kan retheihnak kan rak putmi khe kan ngeimi khe aa dang cio. Sihmanhsehlaw Pathian kan thangṭhat ahcun amah sunparnak pek si ko caah khan kan dihlak tein khan zalong te le zei kan ti le cu mah le duhning cio te khan Pathian thangṭhat ding khan kan sawm ṭhan hna. Atu cu kan pawngkam ummi kha fist bump vun pe hna selaw Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh timi kha kan vun tuah ṭhan ta hna le mah in khan nan pawng ummi kha vun tuah cio ta u Pathian nih chuahnak kan pe ko seh timi kha. Kan i lawm. Hmailei cu mah tuahmi hmanh hi keimah ka duhnak in cun khika zawn na dirmi pawl nih khin vai chok in khika le umi khi kut tlaih in khin vun chawnh hna ti hmanh khi ka duh. A ruang cu kan pastor te nan chim bantuk in khin bupi pakhat kan si ko na ti khin a leng hmanh ah kan i thei tawn hna lo. Mah tikah khin biakinn kan phak tikah khin Pathian thangṭhat lawng si loin khin pakhat le pakhat i theihnak le pakhat le pakhat i chawnhbiak zong khi vun tuah deuh hna seh timi hi ka vun duh. Atu cu kan dihlak tein ṭhen khawh lo duhdawtnak timi ka vun sa hna le hi hla kan sak tikah hin zeitluk dah Pathian nih a kan dawt cio timi kha vun ruat chih hna usih law kan dihlak tein khan lungthin tak tein khan sa cio hna seh timi kha kan vun sawm hna. zungzaltu lamhruaitu le hupbengtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in mi cheu nih rak ka tler hna hmanhseh Bawipa na dawtnak chung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka mawpa chim kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, Siannak le telinnak siseh, chim kho lo duhdawtnak. Hi vawlei harsatnak chungin Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm lamhruaitu le huhphenhtu lamhruaitu le huhphenhtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in mi cheu nih rak ka ther hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka mawpa chim kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, Semnak le telinnak siseh, chim kho lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, aho. Ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhartu dawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen kho lotu dawtnak. A nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hlennak le temhinnak siseh, ṭhen kho lotu dawtnak. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ni lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong na sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na caan ah cun ka nunnak a tlamtling ko, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa nangmah ah kei ka kan tikah aa tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ni lo ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong na sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na caan ah cun ka nunnak a tlamtling ko, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmai ah kei ka kan tikah ka tuahmi vialte a teinak cu kei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong na sertu, zeizong na ngeitu, keimah lei ah na caan ah cun ka nunnak a tlamtling ko, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa hmai ah kei ka kan tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Ka Pa, na kan pe ṭhan ko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Thonghni la kum kua la kum thum a zarh hnihnak ni sunglawi ah hi bantukin hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau tirawl a kan hrawmtu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Tuchun mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat ding in a caan a nunnak a petu Khrihfabu chungtel miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kum thar lei cu nan i dawh deuh ko. Nan i dawh deuh ko. Cun tu, tu zing zong hi kan fale a nu ruak a rak thlatu kan fale nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan i hrawmpi hna. Bawipa nih in hnem hram ko hna seh. Siacun tuchun hi chungtel thar kan ngei rih i aho dah si ti kha ka fale nih an rak langhter lai i mah khan nan hmuh ko lai. Anmah khi Lawngtlang an si. Pu Peng Hnin le Pi Ni Dawt Sung te chungkhar an si. Pu Peng Hnin khi tlangval in a vak a vak i atu cu minung pathum he an rak kir cang. Kan dihlak lunglawmnak in kan kut beng hna usih. Atu hi Detroit ah chungkhar pawcawmnak caah rian an ṭuan lio si. Bawipa nih lam hruai hna sehlaw thluachuah pek hram ko hna seh. Kan fale nan rianṭuannak ah Bawipa nih in umpi hna sehlaw thluachuah in pe ko hna seh ti zong ka hun chim kan duh. Tuchun hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thinlung dihlak sining dihlak pek in Thiang Thlarau kan sawm i kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Thawngthanhnak lei kan rak lut colh ko hna lai. Nihin zanlei pum dih le khawh cangka in kan zapi tein kan tangta dih hna lai i bupi meeting kan tuah hna lai ti kha hmasabik ah vun sawm ta kan duh hna. Nizan kha thawng cu kan i thangh sek ko na tein nan hna ngam tuk rua. Meeting kha minung 234 kai ding kan si na tein tipil member i 25% nih meeting kai lawng ah khan meeting kha tuah khawh a si ti kha kan phung ah um i khakha kan tling lo. Cucaah cun meeting kha kan cancel nak a si. Nizan meeting kan tuahmi kha bupi calendar tukum 2023 calendar nan inn i nan thlaimi te zong ah khan ai tial chih dih cangmi si. Tuan tein calendar kan rak suai i kum khat ca in kan rak i suai cia i kan tuahmi si i Council in EC in OB zong nih ṭha tein kha ni te kha thla kan cammi si i tlamtling lo i program pupi program si kha a tlamtling lo caah khan nihin kha kan i nolh lai i nihin kan i nolh ding tu hi cu minung zat kha cu zat thengmang timi kha um ti lo kan phung ah khan a voikhatnak kan tuah i a tlin lo ahcun a voi hnihnak cu a kaimi paoh in ti si caah khan zei si zong ah pathum nan kai zong ah tuah hau pali nan kai zong ah tuah hau i sihmanhsehlaw kha kha an tuah ṭhiam ko lai ti loin saherhnak he Khrihfabu zeidah an tuah zeidah kan ṭuan board le ministry kip nih zeidah an tuah timi Khrihfabu thawngpang kha theih a herh ve caah member pakhat nih theih ve hrim herh caah khan saherhnak he nan rak kai cio nang ha nan tan ta dih nang ha kan sawm hna. Meeting nan kai lo tikah kan kai lo tikah Khrihfabu ah zeidah cang zeidah an tuah zeitindah phaisa an hman ti kha zeihmanh theih a si ti lo i mi kip nih leng ah an chim sawsawhmi zong kha zumh a fawi te. Khakha meeting kai lo ruang i a chuakmi si. Pumh daithlan ruang i a chuakmi si. Aa pum deuhmi de le kha bantuk meeting fel deuh in kaimi kha bantuk kha thei deuh si tikah kha bantuk kha buaibainak a tlawm deuh tawn. Cuacun sahernak he telpi cio ding kan in sawm hna i nihin hi pum dih in si cang caah khan kan paw ṭampa lai caah khan Mac Chicken tam ngaingai kan order i rianrang in order mi si caah khan a thawt zong thawt lo zong ah khim tein nan kan ei piak lai. Kan fale kha va thlah ding in aa lak lomi nan um sual si ahcun nan fale ca fale a thlah manh lomi a tangta ding ca zong kha kan order chih. I cucaah cun nan fale kha nan thlah ta manh lo hna zong ah khan ei ding kha um ko lai i kan fale zong khan ei khawh ve ko. Cucaah cun zeihmanh thinphan ding um lo hnangam tein cim lei ah khin nan dai pah ve lai i ka hen meeting tuahmi zong kan tuah pah ve te ko lai ti kha sau nawn te meeting kong he pehtlai vun than ta kan duhmi si. I pastor pa nih tlawmpal te cu vun chim ko na tein chim a herh ko rua te kan ri ti caah tu lio i ruak kan i hunhmi hi nan thei dih cang bantukin Cawn ningani tuzarh cawn ningani zanlei suimilam paruk le cheu ah hika biakinn hmun ah hin ṭhutpinak um lai. Khrihfabu min in service ngeih ding si caah khan cawn ningani zanlei suimilam paruk le cheu ah hika hmun ah pumnak um ṭhutpinak um te lai. Thla ni 14 zarhte ni khi ruak thlah a si te lai. Khi tikah khin program detail kha rak than ṭhan ko lai natein pakua le cheu in pahra kha body view si lai i pahra in service thok si lai. A di in thlanmual le khi cu amah ning te khan kaltawn ning te khan si ko lai. Kha vialte kha ca zong in fiang deuh in kan rak than te lai ti te kha ka hmun ah hin than kan in duhmi hna si. Ngaihchiami chungkhar ca thlacam phian hna hlah usih. Board le ministry zong in siseh, cun chungkhar tete zong in siseh, zung ngaih par pek a duhmi nan um ahcun Reverend Thabik Lian Reverend Thabik Lian sinah pehtlai ding si te lai. OS kha atu hi cu atu bantuk ah hin rian dang kha kemh ding um caah khan Reverend Thabik Lian sin tu ah khan zun ngei par pek duhmi nan um ahcun pehtlai khawh si te lai ti zong kha than ṭhan kan in duhmi hna si. Cu vial si kan than khawh tawk si law a herhmi um ahcun Viber in than ṭhan khawh kan i zuam lai. Tampi ka lawm. Atu leklek ka dir ṭhan ca hin nan hmai zong kan khap pah, kan khap pah hna lo. Sihmanhsehlaw thla thum chung ka dir lai. Nikum i kan chim cang bantuk khan November thla chung ahhin kan Bible cawnnak kha kan dih kan i zuam lai i November thla chung ah khan kan cawnmi kha zeidah si kha membership class kha pastor kan i chang i November thla chungah khan dih kan i zuam. December thla kan i din lai i January in kan thawk ṭhan lai tiah kan in chimmi hna te kha kan lo hma te kha ka hun pehmi si a thar si lo ti kha ka hun chim ta duh i cun kan tuah tawn bantukin caan tampi ka la lai lo. Rianṭuantu nih pastor te zong nih khan pastor te nih zeidah cawnpiaknak kan ngei lai timi kha topic tlangtar kha kan i thim kan i thim i zeitin dik si tukum i kan tlangtar New Year message khan ai thawk i mah hi mah vialte tiah cawnnak tiang hi a hun i pe dimi hi Bawipa khuakhan si ko rua tiah kan ruah i tlangtar hi khamnak si salvation hi thathum chung chim kan i zuam lai i mah te ka lungsau thingfual tein cucu khamnak te hna cu ngakchia rian ngakchia bantuk a pe kan kir cu Khrihfabu nih khamnak kong cu chim ṭhan lengmang cu a hau maw? Cucu a hram in pe kan i thawk ṭhan cu ngakchia sining in pe kan i thawk ṭhan cu khamnak cu zeidah a her ti khamciami pe kan si cu tiah a chimmi a ruahmi tampi um khawh a si. Khakha a hman ve ko i sihmanhsehlaw a her ve ko tiah kan ruah. Zeicahtiah Pathian bia hihi khamnak hi biblical doctrine a si caah hi biblical doctrine lei in kan kal i denominational doctrine lei kha kan kal ahcun conflict na buaibainak hna kha theihthiam lo hna theihthiam lonak hna kha a um kho men. Cucaah biblical doctrine in kan kal ahcun Bible ca nih zeitindah chim ti kha tam deuh in kan kal lai caah cu bu nih kha bu nih ZBC nih cu bu nih kha bu nih cuticun a chim ti pawl kha conflict tampi um tawn. Cucaah khakha hrial khawh kan i zuam i biblical doctrine lei in tam deuh in kal kan i zuamnak si ti kha chim ka duh fawn. Cucaah hi khamhnak salvation kan timi hi Khrihfa sinak ah a herh taktakmi chim lo awk a ṭha lomi khi a si. Kham kan si caah pei Khrihfa kan si cu ti kha chim khawh a si i a si ve bak. Missionary, mission field kan umnak ahcun Khrihfa a simi paohpaoh cu khamh a si ciami lawngte khi an rak si. Kan chim kan chim khamnak ah ka fiang ka pemh khamh ka si cang a timi paohpaoh khi tipil pek an si, member an hung si. Cucaah anmah cungah khin cu khamnak chim khi chim Khrihfabu chungah khin khamnak chim lengmang khi a hau ti lo. Khrihfa nun ṭhannak hi kan chim lengmang. Zei ruangah dah atu pi kan nih hi tluk in kum 200 leng kum 200 lei a lut cangmi kan Khrihfa sinak ah hin zei ruangah dah khamnak lei kan kir ṭhan lengmang ti zong kha ruah phu a si ko na tein kannih cu chungkhar tein Khrihfa tein a rak ṭhang i Sunday school kai in cuticun a rak ṭhang i mah dirhmun a phanmi kan si tikah ningkel kan tam tuk cang. Pathian biatak nih tong lem loin a phung ning in a ṭhang a ṭhang i nupi hna a rak ngei i fa hna a rak ngei i chungkhar a rak dir i kham aa fiang lomi kan um caah hin chim lo awk a ṭha lomi khi a si. Mi tampi na nan kan caah cun a hau lem hnga lo. Sihmanhsehlaw a hermi a haumi kan um ve ca khan kan dihlak in rual tein kei cu ka thei cang ka kham pe ka si cang cu ti phun in zei rel lo phun in um lo tein Bible ca nih pei hi ti hin a chim hi Pathian bia ah hi khamnak kong hi hi tin a si timi te khi theih zungzal le hngalh zungzal kha a hermi si. Hi bantuk thong in hi bantuk in kan cawnnak thong in a lenglei a kan kal tikah na zumhnak kha hi khamnak hrampi a si caah hi khamnak na fiang i khamnak hrampi chungah khan khamnak chungah khan a hram a thlami na si caah khan a lengah Khrihfa a si lomi he i tong law a hrin ṭhan lomi he i tong law khamnak kong kha fiang tein na chim khawh a hau cang. Cucaah Paul nih Timote sinah ti cu a caan um zongah um lo zongah zeitik caan poah timhcia tein um na zumhnak ka defend na tuah khawh a hau a timi si. Na zumhnak kha defend fek tein na tuah khawh a hau i na zumhnak fiang tein na chim khawh a hau tiah a timi khi si. Cucaah kham a si lomi a hrin ṭhan lomi kha khamnak kong fiang tein a chim khotu kan si ding hi a biapi tukmi si. Cucu Kawl holh vun i hlang ning law amah khan chungtel kan timi cu si. The backbone of the church timi cu makha si. Khrihfabu a keng thlurupi sinak ding ca kan dihlak hi cu kan zumhnak cu fek tein Bible ca ning tein defend aa tuah kho i a fiang a fianter khotu a khamnak kong khamh a sinak kong fiang tein a chim khotu kan si a hau ti kha ruah chih a si a biapi tuk hringhran caah hi khamnak kong hi kan hung luhnak a si ti kha hun fianter ka duh fawn. Tuchun cu a hramthok a si caah a biapitnak le kong kha a tlawmpal te ka hung lut lai i Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizar lei in a chung lei ah kan lut thluahmah te hna lai. Hi khamnak kong kan hun ti tikah hin khoika dah hram kan bunh ti ahcun Bible ca hram bunh a si. Bible ca kong chim a si. Bible ca nih zeitin a chim ti kha Bible ca hi kan cherhchan si i a dang theologian, a dang scientist, a dang historian tampi nih an chimmi cungah cherhchan loin Bible ca nih zeitin a chim ti ti kha a biapi za a za cherhchan kan tuah lai i kan chim te lai ti kha nawlchih ka duh fawn i cucaah Bible ca nih zeitin a ti Bible ca hi zeitluk in dah hmual a ngei i ṭhawnnak a ngei ti zong kha hung chim ta ka duh fawn. Timote kuat hnihnak Timote kuat hnihnak a ngan pathum a hme 16 hi kan dihlak in rel ta tuah usih. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhathnemmi a si ti. Cucaah hi cathiang hi a dihlak in Pathian nih hu tiah a thaw a chuah hnawhmi a si. A nungmi Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi a si ti kha chim ka duh i a nungmi Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi cu a nung ve ti kha chim ka duh. Adam kha ser a si i tlak aa lak i minung a ser, minung a ser i a thimi a si. Thaw a ngei lo. Sihmanhsehlaw a hnar in a thaw a hun pek i a hnar khan a thawk a hun chuah hnawh tikah a nung Adam cu a nungmi ah a hun i chuah a ti. Cucaah a thimi Adam hi Pathian nih a thaw a chuah hnawh hnu ah a nungmi minung ah a hun i chuah i Pathian fa ah a hun i chuah i cuticun vawleipi hi hun kar a si. Cucaah hi Pathian bia hi Cathiang hi a dihlak in pakhat man bau lo tein Genesis in Biathlam tiang cafang zong pakhat man bau lo tein a dihlak ti cu a dihlak a si. Pathian thaw chuah hnawmi a si ti. Cucaah a dihlak hin Pathian nih a thaw a chuah hnawmi a si caah a nungmi, a ṭhawngmi bia a si ti kha Hebrew cakuat a ngan pali a mel 12 nih khan a hung chim ṭhan i mah zong khi hung rel ta usih. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hiahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh a ti i cucaah minung chung i mitthlik le ruh an i tonnak tiang a hngalh dih i minung kan ruahnak le kan lungthin vialte a hngalh dih cikcek ti kha Hebrew cakuat nih a hun ti caah hi Bible ca chungah hin kan zeizong vialte a tling dih cikcek ti kha ka hun chim duh i a nungmi a ṭhawngmi Pathian bia a si caah hrial awk a ṭha lo. A dihlak hin a cheu bang lawng in a nga lo, a cheu bang lawng in a nga lo, a dihlak hi a nungmi an si ti kha hun chim rih ka duh i a donghnak le hung kal na ta ning law Sam cucaah cu tluk in a nungmi a ṭhawngmi Pathian bia minung ruahnak lung le lungthin vialte a hngal dihtu a si caah Sam caṭialtu nih hin 119 105 ah khin rel tuah u si law. Na bia cu ka ke caah mei in a si, ka lam ah ceunak a si. Cucaah Sam caṭialtu nih hin hi vialte Bible ca a sining vialte a pemh tuk caah hin na bia cu ka ke caah mei in a si i ka lam ah hin ceunak a si e ti ko. Cucaah Pathian bia hi kan ke caah mei in si, kan lam ah hin ceunak a si i kan zeizong vialte si. Cucaah Pathian bia chungah i hngan hna usih. Kanmah fimnak, ruahnak, thiamnak, thluak kanmah cawnnak chungah si loin Pathian bia nih zeitin dah ti? Pakhat khat kan tawn tikah kan zumhnak chungah pakhat khat buainak le fianlonak um tikah Bible ca nih zeitin a ti, Pathian bia chungah zeitin dah um ti kha check hlai usih law, lut hna usih law, kal hna usih, Pathian bia in kan nun i thleh hna usih ti zong kha chim ka duh i cucaah tuchun i tu tukum New Year message ah khan Bible ca Bible carel i ṭem chih hna usih, Bible carel i seh chih hna usih. Kan dihlak in Genesis in Biathlam tiang vui zeizat dah ka rel ti kha zuang usih law, a vui cungah khan si loin a bia kan relmi cungah khan kan nunnak bia a chim lai, Thiang Thlarau nih bia a chim lai i vui zeizat dah na rel timi nakin na nunnak chungah hi Bible ca in ni zei vui zeizat bia an chim ba, hi Bible ca in Pathian aw na thei maw ti kha a biapi mi si. Hi a bia hin a aw theih ding in i zuam i pumpe hna usih law, a rel rih lo mi hna nan um si ahcun thawk hna usih, rel cang hna usih ti kha. Chim ka duh i mah cu a zarh fatin te kan nawl lai, zei caan tiang dah na phan cang ti kha kan hal lengmang hna lai i cucaah daithlang lo tein Pathian bia rel ahhin i sechi rih hna usih ti zong kha chim nawl ka duh fawn. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi dirbu in thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. I dai bantukin ka lam a dai tik le Ngaihchiatnak tilet thaw tikah zeikip si hna seh ka cungah tlungmi kha ka thlarau caah an ṭha dih ko. Ka thlarau caah ṭha ka thlarau ka thlarau caah ṭha. Rulhreu tuah hneksak nak ah phan hman ning law ka zumhnak ka chung ah hmun seh. Ka si cannak kha Jesuh ah ka hmu cang, keimah caah thi theng kha a thlet. Ka thlarau caah ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Maw nunnem dawtu ṭha kha ka ruah tikah ka sualnak phunkip vialte kha ṭhenkhen kha in ca ka sualnak a thleng. Ka thlarau Jesuh kha thangṭhat tuah, ka thlarau caah ṭha. Ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Tuhnu ah Jesuh thawng lawng in nun ka duh. Ka thi ahcun ka zei pawi lo. Ka nun siseh ka thi siseh ngaihchia lo. Ka thlarau kha bia zing na nawk ko. Ka thlarau ca ṭha. Ka thlarau, ka thlarau ca ṭha. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawm nak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve ko. Sualfornak chungah kan tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuchun hi lawmhnak ni a si. Kan fanau hna Pathian nih thla kan chuahmi thlacamnak kan va nei ta lai. Pu Van Hmun Lian, Pi Ngzalen, an fa Peter Van Biak Mang hna chuah dingah kan sawm hna. Pu Chan The, Pi Ruth Ma Thwe, Joseph Cung Dawt Thang hna chuah dingah kan sawm hna. Cathiang ka vun rel ta lai. Jesuh sinah khan a kut in ra tong hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan an rak sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh hna tikah a thinhung i a zultu hna cu ngakchia cu ka sinah ra ko rater hna u. Pathian pennak cu hi bantuk mi hna ta hei pe seh cu. Hihi philh hlah u. Pathian pennak kha ngakchia nih a cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh vancung pennak chungah an lut lai lo, tiah a ti. Fale hi Bawipa sinin kan hmumi ro an si. Pathian thluachuah mi an si. Maw Sianobe kan zoh tikah thei hmanh maw Israel Bawipa lawnglawng in na Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tihi na fale kha na chim hna lai. Na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Na inn chung i an ṭhut ah siseh, lam i an kal ah siseh, ni ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Zeidah na chim, na chim lengmang hna lai a ti tiah cun Pathian nih na thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak in na dawt lai ti kha fale sinah hin na chim hna lai ti te kha hika hmun ah hin vun chim ta ka duh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan lawm tuk hringhran, kan lawm tuk hringhran. Van vale rawk hmanhseh ke bia rawh lai lo tiah na timi biakamnak cu na salpa Abraham sinah naa phuang i tuchun ni tiang hi vawlei cungah ni bia cu a hmun tikah hin hi kam hmun zong Bawipa ka Pathian Pu Van Hmun Lian le Pi Ngun Zalen si hna seh, Pu Chan Thei le Pi Rima Thwe si hna seh, an sinah chawthluan a pekmi hna Peter Van Biak Mang, Joseph Cung Dong Thang cung ah thla kan cam. Bawipa kan lam tuk hringhran, kan lam tuk hringhran. Hi hringtu nu le pa hna cung hi bantukin thuan a pek hna i fale cu Pathian sinin kan hmumi ro an si, thluachuah kan pekmi a si te bantukin Pathian ro simi fale hi minung fimnak le thiamnak in cawnpiak khon selo, fimte khon selo, Maw Bawipa, na bia lawnglawng nan fim kho. Na bia lawng na Bawipa an nun ah thlen kho hna caah nu hringtu nu le pa hna nih hin hi Baibal nih kan chim bantuk in hi an fale cungah hin Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, thazaang dihlak, fimnak dihlak na dawt lai te inn ah an um ah siseh, rawl an ei dah siseh, an i dah siseh, an kal ah siseh, an cawnpiak khawh nakhnga amah le ṭuanvo te hi Bawipa an tlin khawh nakhnga lamhruai ko hna te kan nawl. Ka Pathian cuticun hi Joseph Cung Dawt Thang le Peter Van Biak Mang an nunnak hrimhrim hi na sin kan chanh ṭhan. Bawipa hringtu nu le pa cung sana seh, kan Khrihfabu cung ah siseh, thluachuah na kan pekmi a si bantukin hi Joseph Cung Dawt Thang a si ah, Peter Van Biak Mang a si ah, an nunnak vialte na sin kan chanh ṭhan. A ruang cu hi fa hna hi nangmah ro an si. Cucaah Maw ka Pathian, pumsa, thinlung, thlarau, zumhnak, fimnak, dinnak in ṭhanter hram ko hna law, nangmah hmai ah siseh, minung hmai ah siseh, mi hmai ṭhat hmuh khawh nak hnga lamhruai ko hna te kan nawl ko. Nu le pa nih an ṭuanvo tiang zong kha fel an ṭuan khawhnak Bawipa lamhruai hram ko hna law. Cuticun Pu Chan Hre chungkhat hna si hna seh, Pu Van Biak Hmun Pu Van Hmun Lian chungkhar si hna seh, hi fapa hna na peknak thawngin an hngalh lomi na thluachuah, an theih bal lomi na dawtnak, an pemh lomi na khamnak thawngṭha tiang kha a thar in an theih ṭhan i ṭha chin pakhat hnu pakhat relzia a thiam tu innchungkhar ah chiahram ko hna tiah na fa Jesuh min thla ka cam. Kan lawm tuk hringhran hrinnak in chungtel pahnih a kan petu kan Pathian cungah lawmhnak chim hna usih. Bawipa rian a man lo ngai i zanglei cawi in pumpe mi hna Bawipa nih thluachuah in pe i lam in hruai chin ko hna seh. Bawipa nih nangmah thengte thimmi na si. A hlei in nangmah cu rian tinhmi na si. Bawipa nih an fialmi rian na ṭuan ve lo ahcun nangmah cu mawhchiatmi na si sual lai. Na par lio caan um lio ah caan um lio ah pumpek ding ai tim ve tuah tim ve tuah. Hruaitu ding ah Bawipa nih nangmah thengte cu an fial. Am lo in atu tho law ṭuan ve tuah. Seino hna nan no cang lai lo, nan no lio ah i zuam chin u. Nan parnak cu a ziam te lai, ngaihchih lo ding in ṭuan u. Bawipa nih nangmah thengte thimmi na si. A hlei in rian khin na si. Bawipa nih an fialmi rian na ṭuan ve ahcun nangmah cu mawhchiatmi na si sual lai. Na par lio caan lio ah caan um lio ah pumpek ding ai tim ve tuah ve tuah. Hruaitu ding ah Bawipa nih nangmah thengte cu an fial. Dam lo in atu tho law ṭuan ve tuah. Nang le kei nih Bawipa caah kan tuah khawhmi zei a um maw? Kan thazaang in ṭuan ve u sih. Atu tho law i tim. Thawhlawm khawltu kha hmai ah van chuak law. Kan zapi kan dir hna lai kan ngeih vialte peng hmanh lo sang hna lai. Bawipa nunnak damnak na kan pek thluachuahnak rel cawk lo he lam na kan hruai i nihin ni caan zongah na fale minung hi zat nih na biakinn thiang ra in nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah thluachuahnak rel cawk lo tampi na kan pek nain Bawipa caan tampi cu na thluachuahnak hi kan hmu thiam lo kan rel thiam lo i lawmhnak bia zong kan chim thiam lo i kan hman thiam lo caan a tam tuk caah kan ngaithiam ko. Nihin zong ah hin Bawipa tampi kan hmuhmi chung in tlawmte na hmaika kan rak put. Kut put siseh Bawipa, cheuhra cheukhat siseh, a dangdang te si hna seh Bawipa nang nih thlu kan chuah piak ko. Na rian thiang caan nang nih thlua chuah ko hmailei zongah Bawipa pek duhnak le Bawipa na thluachuah rel thiamnak Bawipa lungput kan ngeih khawh nakhnga na thiang thlarau in lam kan hruai zungzal ko tin kan nunnak kan chaw kan caan kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kei cu Bawipa santlai lomi ka si. Na caah tuah khawhmi ka ngei lo. Zohchun awk tlak in ka nung kho lo. San ka tlai lo ka chan bautu Bawipa. Vawlei le a chung thil vialte nakin kan duh kan dawt kan tleichan deu Bawipa. Na duh bangin ka hmang ka nunnak hi ka kaltak in hlah mu. Micheu nih an vailam put tu loin vawlei nuamhnak par tlan hman hna seh. Zeizong te hnu chit in maw Bawipa sul kan duh peng. kan thei chan deu Bawipa. Na duh bangin ka hmang ka nunnak hi ka kal takin hlah mu. Dawtnak in ka nun hmangtu ka Bawipa. Ka nunnak ngeitu le uktu Bawi. Siangpahrang vialte hna siangpahrang. Min a petu minthang cungnung Pathian. Vawlei le a chung thil vialte nakin kan duh kan dawt kan tlaihchan deu Bawipa. Na duh bangin ka hmang ka nunnak hi ka kal takin hlah mu. Vawlei le a chung thil vialte nakin kan duh kan dawt kan tlaihchan deu Bawipa. Na duh bangin ka hmang ka nunnak hi ka kal takin hlah mu. Bawipa nih sunparnak co seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa ka Pathian, kan lawm tuk hringhran, ka lawm tuk hringhran. Mechambau ka mechambau kan si, mi tlamtling lo kan si. Ka Pathian na hmai ah hin van arfi le thlapa hmang thiang lo. Cucaah kan nunnak hi thlarau tel lo, Khrih tel lo nun cu Bawipa hmunthur kan si ko ti kan i fiang tuk ko. Sihmanhsehlaw kum thong hnih le kum 20 kum hnih zong kanmah kan tlamtling caah le kan i lawmh te ca si loin nangmah na dawtnak le na zanginak ruangah kan te khawh lomi tufawnnak vialte kan in khawh lomi thilri vialte pumpak ah buainak kan tong lai, innchungkhar ah buainak kan tong ko lai, khuami rammi zong ah harnak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw maw ka Pathian, kan sining vialte nih kanmah tu kha a kan khuh nakhnga lo khuaruahhar na vel thawngin na kan cawisang i kum thong hnih le kum 20 kum thum dang lawm tein na kan phakter cang caah na min thangṭhat ko seh. Ka Pathian, atu ah hin mi tampi cu pumsa damlo ruangah, thlarau damlo ruangah, zumnak damlo ruangah inn ah ummi kan um kho ko. Ka Pathian, pumsa damlomi na vialte thla kan cam. Ka Pathian, nang cu kan thlacamnak a kan leh tawn na si. Na fapa cici pa zong nikhan hun ni kha a dam deuh kan hmuh tik kan lawm tuk hringhran. Na fanu thla cuai zong nikhan hun ni khat a ṭhawn kan hmuh tikah kan lawm tuk hringhran. Ka Pathian cu lawng si loin kan chim kho lomi tampi hna zong Bawipa nangmah ruangah damnak lei an pan chin lengmang caah hin kan i lawm tuk hringhran i cuticun a dam thai i biakinn hna zong hi an phan khawh nakhnga zaangfah hram ko hna te kan nawl ko. Ka Pathian atu ah hin Pu Khal Ceu te chungkhar kan member simi ngaichia lungkuat in kan mulu caan si. Bawipa nangmah tu nih Hi a va siseh, a fale cungah siseh, chungkhat unau cung sana seh, hram ko hna te kan nawl ko. Bawipa cu lawng si loin atu zong ah hin zumnak lei in thazaang dermi tampi kan um lai. Thlarau lei in thazaang kan um lai. Bawipa, na bia hi kan thlengtu a si. Na bia hi ka ṭhawn a si caah thlacamnak le babalnak in cahman zia kan thiamter law Nangmah tel lo nunnak, Baibal ca nikhat hmanh rel lo nunnak nih ti nun khawh ning le thlacam nun ne lo nih Bawipa sualnak palnak ah a kan hruai khawh ning hi fiang tein na kan hmuhter cang ko i cucaah cun kum thong hnih le kum 20 kum thum cu pumpak in chungkhar in thlacam mi nun kan nei khawh nakhnga Baibal rel nun kan nei khawh nakhnga maw ka Pathian nangmah mi hmai kawl mi ka si khawh nakhnga rak ka zaangfah hram ko te ka nawl ko. Zeidang zeidang nakin nangmah lawmhtertu nun kan pe cu hram law hi vawlei chawva suilung kan kan kawl ko. Sihmanhsehlaw hi vawlei chawva nih hin lawmhnak taktak thlarau hnamnak cu a kan pek kho bal lo i Bawipa na dawtmi hna hi ZBC Khrihfabu vialte cungah hin nangmah seh rami thlarau lawmhnak daihnak hnangamnak pe hram hna law cuticun thlacamnak in nangmah aw a theitu Baibal relnak in nangmah aw a theitu nunzia a cung kan si kho nakhnga ka zaangfah ko te kan nawl ko. Sen ka mi vialte thla kan cam ka Pathian fimnak nangmah nangmah na si. Cucaah hi fimnak komi vialte ka fale cungah hin khuaruahhar na vel in lamhruai ko hna law cu hram hna law cuticun pawcawmnak caah rianṭuanmi vialte hna zong anmah le an rianṭuannak cio tu ah hin nangmah mithmai in hmuh khawh nakhnga le an zong hi Bawipa thluachuah pe hram ko hna law cuticun rian dang rian thar hna a comment si ahcun thluachuah pe hram ko hna te kan nawl ko. Kan chungtel hna nih hin Bawipa timmi tampi an nei lai. Chungkhar caah timi nei cio lai. Hi timi vialte a neitu nangmah na si. Tlam a tlin te khotu nangmah na si caah Bawipa nangmah nih pumpak an timhmi chungkhar tim hna zong hi thluachuah pe hram ko hna te kan nawl ko. Bawl kip, ministry, ministry kip, committee kip zong hi Bawipa ka Pathian nangmah aw theih bu tein an cawcawk kho nakhnga Bawipa chungtel vialte nih hin thlacamnak in pekchanhnak in Baibal relnak in Khuaruahhar na sinah kha ka langhter khawh nakhnga le cuticun hi Khrihfabu hi nangmah lung an tongtu kan si dih khawh nakhnga rak ka zaangfah law lakam hruai ko ti ka nawl ko. Na thawngtha bia a chin ti pa zong minung a si. Bawipa hmahram ko ti ka nawl ko. Khuaruahhar na bia, a nungmi na bia, vainam kam na har deuh na bia, minung nun ah thlang ko na bia hi a vorh cang lai i Bawipa amah sining zaangfah na te rin hlah. Nangmah Thlarau Thianghlim tu nih thuang ko te ka nawl ko. Kan program vialte na sin kan a kan chanh ṭhan. A tang rimi kan program hma zong in Thlarau Thianghlim kan nunnak ah phong cio ko te ka nawl ko. Na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Kan zapi a dir khomi paoh dir ding in kan sawm. Tuni Baibal kan rel hnga ding Filipi a ngan pakhat MH pakhat in 30 tiang. Khrih Jesuh sal Paul le Timote nih Filipi khua i a ummi Pathian mi nan dihlak, Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca kan in kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawm in ka cam. Zeicahtiah a hramthawk tein nihin tiang hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. Cun nan cungah a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu aa lim tiangin a ṭuan zungzal lai. Kan hnakkar ah nan i tel zungzal ko. Hi bantuk hi nan cungah lungthin ka ngeih hi ka ngeih hrim awk a si ko. Zeicahtiah nan ka dawt tuk hringhran i thong i ka tlak ah siseh, leng i ka luat ah siseh, thawngṭha kha a hmaan i biatak a si ti i chimnak rian ah khan nan ka bawmh zungzal. Khrih Jesuh lungthin chungin a chuakmi ngaihnak in kan ngai hna. Hiti ka ti tikah hin ka lih a si lo ti cu Pathian nih a hngalh. Nan ca i thla ka cam tawnmi cu nan dawtnak ngeimi cu hngalhnak a hmaanmi le a chia a ṭha thleidan khawhnak fimnak he ṭhang sehlaw cuticun a ṭha bik i thim awk kha nan hngalh lai ti hi a si. Cun thurhnawmhnak vialte le mawhchiatnak in Khrih ni ah cun nan luat lai. Khrih Jesuh lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai. Ka u le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si ve lam ti kha hngalhter kan duh hna. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn a cawngtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongtla ka in hi an hngalh. Cun thong ka tlaknak nih hin ka unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia kha an chim. A cheu cu hnahchuahnak an ngei ca le mi he i al duhnak lungthin an ngei ruangah thawngṭha bia an chimmi an si taktak. Sihmanhsehlaw a cheu cu lungthin ṭha te he a chimmi an si. Pathian nih thawngṭha ṭan awk rian cu a kan thiah kha an hngalh caah cu bantuk lungthin thiang te he a chimmi hna nih cun keimah an ka dawtnak lungthin chungah khan an chimmi cu an chim. Sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entai ruangah lungthin thiang loin Khrih kong kha an chim i thong i a um chungah hin harnak nih chuahhnawh chin lengmang seh ti duhnak in an chim. Sihmanh a poi lo, Khrih kong chim a si paoh ahcun ka lung ko. Tinhmi ṭha in a si zongah, tinhmi chia in a si zongah kaa lawm lengmang ko lai. Zeicahtiah cun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duhmi cu ka rian hi a tlamtling kho ning ti hi a si zungzal. Cun a Ka nun zongah, ka thi zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmaan a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga, ka hngal lo. Thil pahnih karah kaa tenh. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran. Cucu ka ṭhat sawmmi a si. Asinain ka nun rih cu nangmah ruangah a har deuh rih fawn. Cucu na caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan ṭhannak le nan i lawmnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai. Cucaah nan sin i ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmnak kha a karh chinchin lai. A biapimi cu hitu hi a si: Khrih Thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh hna ah siseh, kan hmuh khawh hna lo ah siseh, timi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law, cu nih cun an hi an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu Pathian a si. Khrih ca rianṭuan thianh nan si tikah a zum lei lawng hi si loin a ca i teminnak hmuh ding zong hi a si chih. Cucaah i donak chungah hin sinah nan i tel ve kho lai. Hi i donak cu hlan i ka rak dohmi, nan rak hmuh cangmi le atu zong i ka doh lengmangmi nan ṭhiamṭhiam hi a si ko. Nan zapi Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Thank you. Kan lawm chin lengmang. Hoi ah hmang in kan theihmi Pathian hlanung kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan fale hi an thiam chin lengmang hmailei zongah kan zuam piak ko Bawipa nih in hmang hna seh ti kha vun chim ka vun duh. Nihin chun Pathian bia ruahṭi ding ah ka van i thimmi Hebru dal thum caang 12 in 14 tiang si lai. Hebru dal thum caang 12 in 14 tiang. Ka u le ka nau hna, a nungmi Pathian zamtak a duhmi lungthin ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u. Nannih cu sualnak nih an hlen hna nakhnga lo le lungṭhawng in nan um sual nakhnga lo Cathiang nih nihin a timi kha nan caah nihin a si chung paoh cu nifate in pakhat le pakhat i bawm lengmang ko u. Zeicahtiah a hramthawk tein ralṭha ngai in kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiang kan i tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawi kan si dih zungzal lai. Cun Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnih te kha kan vun rel lai. Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna. Tiah a rak chimmi bia kha ngai hmanh u. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi a si. Khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kum thar ni ah khan Simon pa nih mah hi Bible caang hi a vun rel cang. Nan mit au ka zoh tikah khan pastor te nih tukum ah tlangtar an thimmi si tiin nan pom colh tin ka zumh le a si taktak ko ti kha thanh kan duh hna. Kan tuah tawn bantukin zahan ah khan bupi meeting nih mah hi tukum chung tukum chung si lo thlali thlali in tlangtar voi thum kan thlen lai tiah ceihnak kan ngeih caah khan thlali caah tlangtar a si ti kha zahan ah thanh kan in duh hna. Sihmanhsehlaw meeting kan tuah khawh lo caah khan kan in thanh hna lo i nihin chun ah hin keimah nih kan thanh hna. Atu pumh dih kan tuah laimi ah khan kan fehter ṭhiamṭhiam ding mi kha a si i cucaah kan tlangtar thlali chungah kan chim dingmi kan thinlung ah lam a kan hruaitu ah kan i thimmi cu Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnih hi a si i hika zawn i a donghnak lei te Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi si khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si timi te kha a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Thaizing hngak hlah, kiptuh hngak hlah, khamhnak caah hin atu bak hi caan ṭha bik a si timi te kha a thar in thazaang kan lak i kan ruah nolh ding ah khan tlang kan tarmi si ti kha vun chim ka duh i dawtmi u le nau hna khamhnak kong timi kan ruah tikah hin Eden dum in thok a hau. Eden dum ah Pathian nih minu mipa a ser hna, amah muihmel te an keng. Zanlei fate Pathian cu Eden dum ah cun a rak ra tawn i Adam le Eve le Pathian cu hawikomhnak te an ngei i an tlawng leng ṭi. Pathian le minung hmunkhat te ah cuka cun lungthin hmunkhat tein an rak ṭhu, an rak dir ṭi. Sihmanhsehlaw Satan nih a vun thluk hna caah tuah lo ding tiah dum laifang ah a sermi thingkung kha nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai timi biakam an lonh ruangah khan Nan theih bantukin Pathian nih cun Evi le Adam cu Eden dum nichuahlei ah khan a ṭhawl hna i cuka ah cun khua a sakter hna i anmah cawngtu vainampi kha an cungin a chiah i cuticun Pathian le minung hawikomhnak kha a cat. Mah ruangah khan Pathian nih khan Adam sinah khan hi thingkung hi ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai tiah a rak timi kha pumsa thihnak zong ai tel i thlarau thihnak zong ai tel ti kha a fiang i Genesis dal thum chungah khan nangmah nih hatin nawl na buar cang caah khan nang cu leidip in sermi na si i leidip ah na kir ṭhan lai tiah Pathian nih khan a rak timi kha kan hmuh i cucaah cun cu sualnak nih a hun zulhmi cu Pathian he hawikomhnak cah le Pathian he i ṭhen le Pathian dawtnak chungin tlau le buainak le hnahnawhnak phundang kan chim si ahcun sualnak pi kha a si i cu sualnak nih cun thihnak kha a hrin ti kha fiang tein Baibal nih khan a kan cawnpiak. Cucaah khamhnak kan timi cu mahka Eden dum i a rak tlau cangmi Pathian le minung an hawikomhnak a rawk cangmi sersiam ṭhan ding le Pathian ral ah a rak i cangmi kha Pathian hawikom ah ser ding kha Pathian nih a rak i tinhmi kha a si i cu sualnak ruangah thlarau lei thihnak, lungthin lei thihnak, pumsa thihnak nih a zulhmi vialte chungin luatnak, lawmhnak kan hmuh i zungzal nunnak chungah phundang kan chim si ahcun thihnak in nunnak kan hmuh khawhnak hnga ca ding i tuahmi kha khamhnak cu si. Mah khamhnak kong cu cawnpiak kan si cang i kan dihlak te hi kan fiang tiah ka zumh. Kan fiang tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw tlangtar zeicahdah kan tar lai kan ti ti si ahcun mah khamhnak kha nihin ah hin tinhmi a ngei i mah khamhnak nih a tinhmi chungah khan kannih nih zungzal kan um khawh nakhnga ca dingah khan kan thinlung kha Pathian khamhmi fa ka si, Pathian fanu ka si cang, Pathian fapa ka si cang, kei cu Pathian ta ka si, Pathian hawikom ka si ti kan hngalh i Pathian he kan i pehtlaihnak a thuh deuhdeuhnak dingah le Pathian he kan i dawtnak a feh deuhdeuhnak dingah le Pathian kha kan nunnak ah number pakhatnak ah kan chiah i amah kha kan lu bik le kan bawi ah kan i ser i amah he i sengtlai bakin amah he i bek bakin kan nun khawhnak hnga ca dingah khan nihin hi khamhnak ni si ti cu tlang kan tar duhmi si ti te kha kan tlangtar he pehtlai in fianter ka vun duh. Dawtmi u le nau hna, khamhnak kan timi cu sualnak chungin Pathian nih a kan khamh i a kan luatter i zungzal thihnak chungin zungzal nunnak chungah a kan luhternak cu rian cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak ṭuanmi kha khamhnak cu si ti kha tuzing ah hin a thar in kan theih ciami kha remind kan tuah hna vun ruat nolh ṭhan cio u ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun kan dihlak te hi misual kan si. Rom dal thum 23 ah cun mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko a ti i cu ruangah cun Johan cakuat ṭialtu nih cun cucaah cun kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Pathian kha lih kan chimter a si. Sualnak ka ngei lo a timi cu a chungah Pathian biatak um lomi an si. Dawtmi le nau hna tu ah hin nan kut thlir tuah u in ti hna ning law ka sual bak lo a ti ngammi aho tal kan um hnga maw? Ka sual bak lo Kei cu miding bak ka si a ti ngammi hotal nan um hnga maw? Kan um bak lo. Kan um bak lo. Kanmah tein kan i theih dih. Ka sual lo ti kha kan ti kho lo. Dawtmi le nau hna, sualnak kong an kan cawnpiak tikah Zemdal li cang hlei sarihnak ah cun hihi thil ṭha a si tiah hngalh ko ṭung nain a tuah lomi cu misual si ti caah hin naa silhnalh khawhnak pakhat hmanh um lo i kaa silhnalh khawhnak pakhat hmanh um lo caah hin misual na si, misual ka si. Na sualnak chungin luatter a herhmi bak na si. Na sualnak chungin tlanh a herhmi bak na si. Na sualnak chungin khamh a herhmi bak kha na si ti cu nangmah keimah tein kan hngalh ko, kan theih ko ti kha vun chim ka duh. Salm hlaphuahtu nih hin zeitindah a ti ṭhan kan ti si ahcun Minung hi Pathian hmai in an pial dih cikcek cang. Sualnak a tuah lomi hohmanh an um lo ti. An sualnak zong an i tluk dih a ti. Mah te hi mah bia hi ka nunnak ah fei chunh bak in a ka chunmi si. An sualnak zong an i tluk dih. Dawtmi u le nau hna, atu ah hin misual ka si tiah na ti khawh ve ahcun nangmah keimah zu na ding lo, sa na ei lo, mi kong na ceih lo, ka ceih lo, thawhlawm na pek ka pek, zuding pa aa pum lo, a duh tawk in sualnak a tuahmi misual pa he khin zeihmanh naa dang lo. Nan i tluk bak tiah Baibal nih kan chimh. Keimah bia si lo. An sualnak an i tluk dih. A ti caah hin zuding pa zong New Life ah a ummi pa thengmang khi Bawipa nih amah lawng khamh a herh ti i na ruah sual i keimah khamh ka herh lo ti lungput na ngeih sual ahcun khakha pawi ngaingaimi le tlaunak nganpi ai thoknak a si. Mah hihi ka ruah tawn. Zeicahdah keimah nih hin mi pakhat khi misual phun in ka hmuh i zu a din i mi kong a ceih i ṭhatlonak a tuah tiah ka ruahmi khi misual khun in ka hmuh hnga ti ka ruah hin. Aw, ka sual ti hi keimah keimah tein ka rak ti kho lo tiin kai fiang. Nan si cio ko lai, nangmah nih hin midang khi a sual deuh tiah na hmuh ahcun keimah ka sual misual ka si ti hi nai cohlan khawh lo caah a si ko lai ti kha kei keimah i ka feeling si. Rom dal khat chung kan rel ahcun u le nau hna aho hmanh hi sualnak kongah ai silhnalh khawhmi kan um lo. Midang kha misual kan ti hna i anmah bantukin kanmah kha kan sual ve ṭhiamṭhiam ti. Cucaah Pathian hmaika in hin misual kan sinak hi luat, luat khawh si lo. Mi vialte an sualnak aa tluk dih ti caah hin lainawng pa sualnak le nihin ni aa pum lengmang komi nangmah keimah kan sualnak zong hi Pathian mithmuh ah hin aa tluk bak ti hi kan hngalh ahcun cucu kan ca hin bawmtu ngai si. Cu nih a vun chuahtermi cu mi mawh thluk mi sual puh kha cu nih cun a teiter tiin ka zumh. Nihin hi ah mah palhnak mah palhnak ka palh tinak in hin cun mi palhnak i cinken le mi palhnak soisel le mi palhnak thangchiat ahcun aho paoh hi kan ṭhawng dih ko tiin ka zumh. Ruat law nangmah nangmah i ruat law. Cucaah evangelist pawl nih an kan cawnpiak le na ek e law khika khin mi ek um seh law rut in ti ve hna seh law Nangmah ekruh cu fawi deuh in na theih lai. Mi ekruh cu har ngaingai ti si. Nangmah keimah nangmah na sualnak cu zaang deuh in ruah sual fawi te. Mi sualnak mi ek khi fih fih deuh fawi te. Sihmanhsehlaw khamh ciami fa nih cun mipa ek le keimah ek kha ai tluk ko. Fihnung tuk veve an si ti kha kan pemhter. Dawtmi u le nau hna, cu chungah cun nihin ni ah hin lut ding in kan Bawipa nih cun kanmah khamh awk a ra. Salm number 49 caang 7 chung i kan relmi ah hin minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlanh kho lo, a nunnak man kha Pathian cham kho lo tiah a ti caah nangmah tein keimah tein cu sualnak chung cun zeiti hmanh in luat i zungzal nunnak chungah kal kho ding le biaceihnak in a luat kho ding kan si ti lo caah cu kan sualnak pi chungin khamh awk le luatter awkah Jesuh Khrih a ra ti cu Baibal ca nih fiang tukin hmun tam tuk ah a chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih Mary nih a pawi lio ah vancungmi nih Joseph mang zong a chimh i Mary mang zong ah khan a chimh i hi na nupi nih hin nau a pawi lai i fa a hrin lai i Jesuh tiah min na sak lai zeicahtiah Jesuh ti cu mi vialte kha an sualnak chungin a khamh hna lai tinak caah a si ti kha fiang tein a rak chim cangmi kha kan hmuh. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan zeitindah a chim kan ti si si ahcun mi fapa cu misual mi hna kawh awkah ka ra miding ka si timi hna kawh awkah ka ra lo misual mi hna le a tlaumi khamh awkah ka ra ti bakin Jesuh nih a chim cang. Tipil petu Johan nih Jordan tiva tipil a pek tik hna ah khan Jesuh zong cu phungtang ah a rak um vemi si caah khan tipil in ve kha a herhmi si i a zum hngatu vialte kan ca i zohchunh awkah tuah ding a si caah khan tipil in awk a kal lio ah khan tipil petu Johan nih mizapi Jordan tiva pawng i tipil in awk le thawngṭha ngaih awk a rami vialte miburpi sinah Jesuh cu a kutdong bakin a sawh i zohhmanh u, zohhmanh u, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi. Na sualnak chungin luat khawh si ti lomi, silhnalh khawh si ti lomi kha Bawipa Jesuh Khrih nih phorhpiak awkah vawlei a ra ti hi fiang tukin tipil petu Johan nih tette a piah. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a sual lo nain vailamtahnak ah an thah i a thih hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak in Peter te hna zong nih fiang tein an rak pemh tikah khan zeitindah Peter nih tette khan ṭhan kan ti si cun Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang 22 ah cun Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin hi khamhmi fale hna nangmah tein thian khawh si lomi sual biaceihnak zong in zeitik hmanh ah luat khawh ding a si lomi zeitihmanh in i hliphuak awkah a ṭha lomi na sualnak pi kha Jesuh nih a pum in vailamtahnak ah a phorh i khenhchih kan si. Mah kha Paul nih fiang tein tette khan tikah cun keimah Paul kha cu vailamtahnak ah Khrih he thah in um cang timi kha si. Cucaah atu ka nunmi nunnak hi keimah kha ka si ti lo. Ka caah a thi i thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih zumhnak in ka nung a ti i Filipi dal khat caang 21 atu i kan relmi Baibal ca chungah khan cucaah nun hi kei ka caah zei he si nun cu kei ka caah cun Khrih a si ko ee tiah Paul nih tette a khaan. Cucaah dawtmi u le nau hna, khamhnak kan timi cu zeicahdah a herh? Eden dum ah a rawk cangmi Pathian he hawikom kan sinak a cat cangmi Pathian he kan i pehtlaihnak kha sersiam ṭhan awkah a si. Mah ruangah cun hlaphuahtu nih Khrihfa hlabu 364 ah cun Pathian nih pehtlaihnak hlei a donh Calvary ah. Zei pehtlaihnak Eden dum i a rawk cangmi amah he kan i hawikomhnak, amah kan duhnak, amah kan dawtnak, amah kan tlaihchannak, amah kan nunnak i bawi a sinak kha a rak cat cang i kha khan Pathian le minung i pehtlaih khawh ṭhannak ding ah hin kan Bawipa vailamtahnak thi a herh caah vailamtahnak cun pehtlaihnak hlei kha a vun dawt i a zummi vialte cu Paul nih Rom dal nga caang hra ahcun cucaah kannih cu Fapa Jesuh thawngin Pathian hawi kan si cang a ti. Eden dum ah a rak rawk cangmi Pathian he kan i pehtlaihnak kha Jesuh vailamtahnak a thihnak thawngin atu cu ser ṭhan tharchuah a si cang caah a zummi vialte cu Pathian hawikom ah kan cang cang i Pathian fanu fapa ah kan cang cang. Dawtmi unau hna, nihin ah hin Pathian hawi ka si tiah ṭha tein na fiang maw timi ka chim ka duh. Pathian hawi ka si tiin nihin ah hin na fiang maw? Khamh aa fiangmi Pathian fanu fapa nih cun Pathian hawi ka si ti hi an i peh. Mah hi an fiang tuk i cu ruangah cun Pathian he hawikom si cu a nuam tuk. Cu ruangah cun Salm hlaphuahtu zong nih khan a leng hmun tam hmun dang ka dang i kum thong khat umnak in Bawipa biakinn thianghlim chung i nikhat um cu ka caah hin a ṭha deuh sawmau. Biakinn chung ka va luh khawh lo hmanh ah innka le thlalang awng pawng te i ka dir hmanh kha aa miak deuh a ti. Salm 42 ahcun maw ka nunnak Bawipa nangmah nih hin ka nunnak ka nunnak nih hin sazuk nih rial tidai an ngaih bantukin le sakhi nih sih le tlak an ngaih bantukin ka nunnak bak nih hin nangmah kha an ngai i na umnak hmun ah hin zeitik ah dik ka rat khawh lai a ti. Bawipa kha an ngai. Bawipa he hawikomh lawng te kha an duh i Bawipa he an ṭhuṭi i an dirṭi i nihin ni ah hin Bawipa kha an lam hruaitu si cang i Bawipa kha an ruahnak cheuhtu si cang i Bawipa kha an fimchimtu si cang i Bawipa kha an lam hmuhsaktu si cang i tuchan holh in kan chim si ahcun an mentor mentor timi lam a hmuhsaktu ruahnak a cheuhtu thazaang a petu ah a cang i coach an ni an ni piah. Cutin khatin na nung lai timi nunzia cawnpiaktu ah khan a cang cang i counselor hnemtu bawmtu zongah a hung cang i cuticun nihin hi khamhnak chung i a lutmi hna nunnak cu Pathian he hawikomhnak a ngei cangmi kha an si. Biakinn chung na rat ah hin a nuam na ti maw? Bawipa na thangṭhat ah hin a nuam na ti ve maw? Bawipa he hawikomhnak nan ngeih i thla na cam tikah teh na lung a hmui maw? Bawipa caah chawva cheuhra cheukhat thawk in thawhlawm a phunphun miharsa ca le midang caah pekchanhnak na tuah tikah hin teh na lung ai lawm cang maw? A nuam na ti maw? Kan hawikom ṭhabik le kan dawtmi hna he umṭi cu a nuam. Caan tawite si hmanh ah a tawi caan saupi a si hmanh ah caan tawi tein kan theih. Kan nungak kan tlanval lio ah kan dawtmi hna he zan kan var tawn. A var tawnmi nan tampi ko lai. Mah ti ka ti tikah ka ka hmai ah a ṭhumi ka dawt hi ka darling hi nan mitthlam ah nan cuanter a hmaan ve ko. Lo ka kal i zanlei ka tlun ah hin nitlak ka bawh i a muih cang kan mi nih an ka theih lai ka ti. Kan nu ka darling inn ah hin vik ka va tli. Ka ṭhu ka ṭhu hi zanlei deilei pahnih thum tiang ka ṭhut zong ah hin a tawi te tin ka ruah le lawi lo awk ṭha lo le ka lawi. Nanmah cio zong nan si ko. Dawtmi pawng um a nuam tuk. Dawtmi he ṭhutṭi dirṭi a nuam tuk. Cucaah cun pe kan evangelist te kan hla thiam hna zong nih cun Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he ṭhutṭi a nuam. Amah tel lo ahcun vawlei cung hi pokpalawng a si. Dawtmi le nau hna, nihin khamhmi fa a simi nih pumh ka huam lo an ti ahcun khuaruahhar awk ngaingai si ko lai. Khamh cangmi hna nih hin thlacam ka huam lo ti te hna cu a si kho lai tin ka zum lo. Khamh cangmi hna nih hin Bible carel zong cu kan tha thuh lai tin ka zum lo. Simon pa nih cun kan seh chih bak lai ti le kum thar ni ah khan bia a kan kamter cang le a tuah taktak tu pa zeizah dah kan si hnga tuah lo tu zeizah dah kan si rih hnga ti zong khi camipuai tuah um seh law tampi cu kan thawk rih lo men lai dawtmi u le nau hna daithlang hlah usih tutan na ka chim duh cemmi cu Pathian he hawikomhnak a nuam in na theih i Pathian duhnak tuah kha na duhnak ah nai lawmhnak ah na chiah khawh rih lo ahcun thlacam deuh ko i pe deuh ko na khamhnak kong ah hin kai fiang le timi hi check deuh ti kha si ko check deuh i check deuh ni na hin ti kha chim ka duh. Cucaah John Wesley nih Bawipa he na ni kha zingka tein na ni kha thok law Bawipa he chun ni tla law Bawipa he zan khua dei ti kha a rak chim. Khrihfa labu 301 Khrihfa labu 301 caang hnihnak te kha ka rel tikah hin khuaruahhar tuk in ka thinlung cungah um. Na caan ṭha tein hmang tuah vawlei a dong lio ti. Na caan sung vialte kha Jesuh he hmang ko. Bawipa nih thluachuah ko seh. Na caan ṭha tein hmang tuah vawlei a dong lio dawtmi u le nau hna vawlei hi a dong cuahmah ko dakaw hi kan pawngkam ah hin himnak um lo dakaw hi na pumsa ca zong ah ṭihnungmi ral an tampi hi nuclear ral a tho lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh nikum kum hmasa i a rami COVID-19 pandemic bantuk mahnak a fak deuhmi tlangrai cumhpi hi a ra lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh. Nihin ni thawngpang nan theih lengmang ko cu ta. Nungak tlangval tete zan a ihnak in thaizing ah a ruak in an phawh timi bia hna hi dawtmi u le nau hna sawhsawh a si ṭung lo. Na caan ṭha tein hmang. Caan ṭha tein hman cu hi hlaphuahtu pa nih cun zeidah a si? Na caan sung vialte kha Jesuh he hman ṭi si ko ti. Cucaah kum thar, kum thong hnih, kum 20 le kum thum atu January ni riat ni kan hnu zarh January ni khat khan kan thok cang. Ni riat hihin kum dongh tiang cu lawng si loin a zungzal kan nun chung hi Jesuh Khrih he caan a hmang ṭimi na si ahcun caan hman thiam bikmi na si ko lai. Mah cu Jesuh he caan hman cu hlawhtlinnak a si. Khamhnak nih ai tinhmi cu mah kha si. Khamhnak nih ai tinhmi cu Pathian he kan i ṭhen cang i Pathian kan zamtak cang i Pathian duhnak kan buar cang i kan duh paoh in kan umnak khan Pathian lei ah kan sual kan i chir i amah he kan i kup i kan i bek i amah nih a kan pawm cang i cuticun kan ṭhu kan dir ṭi i amah kan bawi ah kan i lak i amah lamhruainak thawngin amah he hawikomhnak in thlacamnak in Baibal relnak in pumkhawmhnak in Pathian thangṭhat ṭinak in pekchanhnak in pakhat le pakhat nun hrawmnak in a nawl ngaihnak in kan nun i Jesuh he caan kan hman hi kan caah caan ṭha bik a si ko ee. Caan ṭha bik si ko ee ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Hebru cakuat ṭialtu nih cun ka u le ka nau hna, Pathian zamtak a duhmi thinlung ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u kan ti bak ko. Pathian zamtak duhmi thinlung na ngei sual maw? Huam lonak thathutnak biakinn kal ding ah An dawnhtu thathutnak a ra sual maw? Pathian duhnak tuah awkah thachiatnak an petu na thazaang an dertertu um sual maw? Kha vialte kha ṭha tein i check law dawtmi u le nau hna khamhnak nih ai tinhmi cu misual mi hna kha misual thiang ah Pathian nih cohlan i a ral a simi Pathian a zamtakmi hna nih Pathian ah an kir ṭhan i an a bek i Pathian he Jesuh Khrih he an caan nuam tein an hman i Bawipa ka nunnak cu nangmah ta si ko ee nangmah duhnak bantukin ka hmang ko law tiah nun a hmangmi hna kha a caan a hmangmi hna a hmang thiammi hna an si. Bawipa he hawikomhnak Bawipa he umṭi ṭhutṭinak ding ah hin atu na ngeihmi caan hi caan ṭha bik a si. Leng ah na chuak lai, motor nai cit lio i atu te kha na caan ṭha bik a si. Khuika na kal paoh ah na hmanmi atu na ngeihmi kha na caan sung bik a si. Mah kha te kha Jesuh pe law Jesuh he hmang ṭi. Kum 2023 kum hram thawk in kum dongh tiang cu lawng hlah kan nun chung Jesuh he caan a hmang ṭimi a hmang thiammi si ko usih. Cucu khamh chan kan sinak a si ti hi thazaang vun la ṭi usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Chikkhat te secretary pa nih bia rak ka cahmi pum dih bak in meeting a si lai ca khan nan paw hna ṭam sual lai tiah Life Central lei ah khin datsi varon ta ding in an in cah hna i cu kan pale nih zeilo te e awk kha an kan tuah piak caah khan datsi kan varon ta lai i a dih bak in kan rak kir ṭhan lai. Kan meeting a toi tuk lai, cun a nuam tuk fawn lai. Chikkhat te cauk nan hut dih ko, agenda pahnih te lawng si. Church council nih an rak chuahpi mi te kha ka duh ka duh lo timi te lawng si dih ko. Cun church council nih budget an rak chuahpi mi te kha ka duh ka duh lo ma zawn te hi ti le di ko. Ma ka si chikkhat ah a dih ding mi ka si zaangfahnak tein kan dihlak kan tang ti dah ta dih hna lai ti ka som kan duh hna. Kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, hmunkip kakip in online in siseh, hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun cam cin ko seh.